Zanc mbuo doqc naaiv Tin Deic Douh nduoh wuov pin, naaiv heuc Tin Deic Douh da'cietv zaang, cietv zaang daaih naaiv. Da'yietv yiemc. Hoc dauh Noyaa bieqc nzangv. Da'yietv, dongh naaiv faix nyei naaiv. Da'yietv yiemc. Ziouv gorngv mbuox Noyaa, Meih caux meih nyei yietc biauv hmuangv doic oix zuqc bieqc nzangv aqv. Yiem naaiv jaax lungh ndiev yie buatc kungx meih ganh hnangv zoux duqv horpc yie nyei hnyouv. Da'nyeic, da'faanh maiv maaih uix nyei saeng-kuv oix zuqc dorh yietc nyungc siec doix siec dauh gouv, siec dauh nyeiz bieqc nzangv. Maaih uix nyei saeng-kuv oix zuqc dorh yietc nyungc yietc doix yietc dauh gouv, yietc dauh nyeiz. Da'faam yiemc. Yiem ndaamv-lungh nyei norqc yietc nyungc oix zuqc dorh siec doix yietc doix. Maaih norm gorngx, maaih norm nyeiz. Oix zuqc hnangv naaiv nor siex cuotv. Mbienv nzuonx bung aqv oc. Mbienv nzuonx bung aqv. Mbienv nzuonx bung yiem 10 wuov pin. Yiem 10 wuov pin. Norqc, norm naaiv norqc. Caux saeng-kuv nyei maengc weic bun yiem lungh ndiev douc buonv. Da'feix yiemc. Yiem naaiv mingh siec hnoi hnangv, yie oix bun lungh duih mbiungc 40 hnoi 40 muonz. Yie yaac oix zorqv yie zeix daaih yiem ndau-beih maaih maengc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv mietc nzengc. Da'luoqc yiemc. Mbiungc-suiv imx yiemx lungh ndiev wuov zanc, Noyaa duqv 600 hnyangx. Da'cietv yiemc. Ninh caux ninh nyei auv-jueiv dorn-mbuangz bieqc nzangv mingh biaux ndutv mbiungc-suiv-imx. 8 yiemc. Maaih uix fai maiv maaih uix nyei saeng-kuv caux norqc caux nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. 9 yiemc. Yietc doix yietc doix nyei maaih dauh gouv, maaih dauh nyeiz daaih caux Noyaa bieqc nzangv, ei Tin-Hungh paaiv nyei waac. 10 yiemc. Jiex liuz siec hnoi, mbiungc-suiv-imx yiemx lungh ndiev aqv. 11. Noyaa buangv 600 hnyangx. Wuov hnyangx 2 hlaax 17 wuov hnoi, ndau-beih nyei wuom-zingv mbeux cuotv lungh nyei gaengh yietc zungv nqoi. 12. Duih domh mbiungc njiec 40 hnoi 40 muonz. 13. Dongh wuov hnoi Noyaa caux ninh nyei buo dauh dorn, Sem, Ham, caux Yaafetv, caux Noyaa nyei auv, caux ninh nyei buo dauh mbuangz bieqc nzangv. 14. Ninh mbuo dorh nyungc-nyungc hieh zoih, nyungc-nyungc saeng-kuv caux nyungc-nyungc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo yaac dorh nyungc-nyungc norqc, se yietc zungv maaih ndaatv nyei ga'naaiv, yietc nyungc ziux yietc nyungc nyei buonv. 15. Yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei doix, daaih caux Noyaa bieqc nzangv. 16 yiemc. Saeng-kuv maaih dauh gouv, maaih dauh nyeiz, ziux Tin-Hungh paaiv Noyaa nyei waac. Ziouv ganh ziouc guon jienv nzangv nyei gaengh. Ndiev ninh nzaangc, hoc dauh ninh gorngv, mbiungc-suiv-imx yiemx lungh ndiev. Yiemx lungh ndiev. 17 yiemc, mbiungc-suiv-imx yiemx jienv. Faaux naaiv mi'aqv oc, faaux naaiv gu'nguaaic, faaux naaiv, pin daaih yiem naaiv aqv, nitv yiem naaiv. Ndau, yiemx jienv ndau faaux. faaux 40 hnoi, wuom buangv jienv. 40 hnoi, wuom buangv jienv faaux nzangv, ziouc yiem ndau-beih mbiouh jienv faaux. 18 yiemc. Wuom buangv jienv faaux nzangv, mbiouh jienv wuom-minc. 18 yiemc. Wuom buangv jienv faaux nzangv, mbiouh jienv wuom-minc mingh. 19 yiemc. Wuom buangv jienv faaux taux yiemx nzengc lungh ndiev hlang jiex nyei mbong-ningv. 20. Corc aengx maaih yiemx faaux ziqc mbong-ningv 15 ndorqc. 21. Nyungc-nyungc yiem ndau-beih maaih maengc haih dongz nyei ga'naaiv se norqc caux saeng-kuv. Hieh zoih haih nyorng ndau nyei ga'naaiv caux mienh maanh daic nzengc mi'aqv. 22. Da'faanh yiem ndau-beih maaih maengc haih tauv qiex nyei ga'naaiv daic nzengc mi'aqv. 23. Yiem ndau-beih maaih maengc nyei ga'naaiv yietc zungv zuqc guaatv zuqc mietc nzengc. Liemh mienh maanh, liemh saeng-kuv haih nyorng ndau nyei ga'naaiv zuqc guaatv zuqc mietc nzengc. Kungx zengc Noyaa aengx caux ninh yiem nzangv gu'nyuoz wuov deix hnangv. 24. Wuom yiemx jienv lungh ndiev 150 hnoi.